Hola, hola. Estamos aquí comenzando este nuevo juego que siento que me voy a recagar de miedo. Así que vamos a ponerle... A ver, estoy acá, sí. Una partida. Ahí me escucho. Todo perfecto. Voy a cambiar algo acá. Y estamos. Listo. Nueva partida. Tengo miedo. Estamos de vuelta, Rodrigo. Estamos de vuelta. Solo que hemos tenido unos turnos de mierda. Así que... avísame si se escucha muy bajo el juego. Yo, para hacer cambio. Que no me deja. The skies are finally clearing up after a light rainfall most of the afternoon. The weather's approaching 49 degrees, so we've got a brisk West Virginia evening ahead of us. Wrap up tight and settle in, folks. This is 104.3 WVCK, the Basswood Sound. I'm your host, Carrie Hammond. Battle Crash Car. O Car Crash. Coming up after a short break, mental health expert Dr. Wick will discuss the recent opioid epidemic that's been affecting... Home for sale. Estamos ahí. Así que me voy a bajar un poquito yo. Wait, me voy a bajar un poquito. ¿Qué podría haberlo hecho de acá? Soy bien estúpida. Ya. Does the well go down that low?
Let me breathe and I'll let you go. ¡Ey, bichito! I knelt down in desperation. I felt around for something real. There's a radio station playing wrong in my ear. Estoy comiendo, por si acaso. Keep coming alive, keep coming alive. Keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive, keep coming alive. Well, sometimes cargando. Time to kill before the funeral. Tengo tiempo libre. Might as well spend it here. Ah, un funeral máximo. Se me ve raro. A ver. ¿Está bien eso? ¿Está todo bien? Media, media. Media, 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 media. Bueno, ¿será que no? Voy a... me muevo normal, me muevo normal. Funeral isn't for a while, and I'm not gonna walk into town. Ah, chucha, ya, sorry. Es raro. Se me ve feo. Si lo pongo en alta. No sé, en ultra. Me verá igual. Me ve peor. This place was always one for decisions. Somewhere for things to fall apart. Sí, sí. Welcome back to Basswood, Sam. Sí, sí. La empresa que quería que supiéramos lo generosos que fueron. Se me ve bien mal que querés. No sé por qué. I came up here every chance I could. One of the all-time great views. Really makes a small town look big. Me acostumbré. All hassle. You'd think the massive cliff face would be a giveaway. Ah, mierda. Ruin. Pronto creció la par que la industria minera, de la minería. Junto al Geo Basswood producía más carbón que ninguna otra. Basswood también es un lugar estupendo para disfrutar de la naturaleza fuera del sendero de la noche. Mirar. I'm not sure Nick would even want me at his funeral, Nick se given how murió. I left things. Nick se murió. Río I Basswood. remember spending entire summers on the banks fishing with Nick. My hometown. It felt more imposing in my nightmares. Empezaré. Strange to think of Basswood without its mine.
gustan los miradores a 2 knots. Le gusta, le gusta. These trails were great to walk if you wanted to feel truly alone. Hunting is another tradition I could never get behind. Just don't see the appeal. ¿Sabe qué, guru guru? Normas de casa. Consigo todos los permisos de media hora después de la puesta de sol y media hora antes del amanecer. Ah, ya empezaron. Espérenme. Ya, ahora sí. Había uno arriba, fauna. Some of these species are endangered. She wrote an article about it. ¿Quién? ¿De qué estamos hablando? Sam. Mancha de musgo. There seems to be something here. Uy, qué mierda. Lovers scarring a tree to write down their initials. Lovers scarring a tree to write down their initials. ¿Qué decir? Always seemed twisted to me. ¿Qué? Ahí está. Recordar aquella noche en el telescopio. Sam. Ni que era mi mejor amigo de que éramos chavales. Mi único amigo. Pasé de él hace 2 años con mi amigo y ahora que está muerto es el que pasa de mí. Me fue hace 2 años yendo a un trabajo en un periódico pequeño. ¿Ella es ella? ¿De la que hablaba? Ana, el amor perdido. Fue a ella quien se le ocurrió grabar nuestras iniciales en un árbol. Fue antes de que, bueno, ya sabes lo demás. Subiste aquí una noche junto a ella. En la tarde ya estaban a punto de volver a casa cuando Ana dijo que quería enseñarte a metal. ¿Qué tienes? 12 años. Chan. Platos. I get the feeling it still sees some use, given how bad the coverage is up here. ¿Se puede pasar para allá? A lot of people were upset when it closed, but not upset enough to fix it. I left a sandwich in it for a whole week once. Dad never let me forget it. I used to love looking at basswood from up here. Helped give me perspective. Until that day. Until that day. ¿Está el telescopio del que me hablaban?
can't the real world be as clear and peaceful as my own mind? 2 segundos. Ti, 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 ti. Ya, veamos ahí funcionando. Uy, se ve súper mal. No. Como mi recuerdo, algo así. Even if it does mean nothing stays hidden in here. Not even me. Una cerrada. Accidente ferroviario. Mejores ángulos de tiro. Ah, no me deja. ¿Qué es eso? Una persona. Concha tu madre. I've been meaning to ask you something. Es Don't que se freak murió, out. ¿no? Would you be my little girl's godfather? I wouldn't trust anyone else with this. And yet I stopped taking his calls. He even called once the day before he died. I'll never know what he wanted to talk to me about. Boo. Ana. This is Anna. She works freelance. Does a lot of the human interest pieces. What can I say? I'm interested in humans and their pieces. What do you like to write? I gotta run to a review with Walt. You two feel free to chit-chat. And Sam, be nice. I had never met someone so interested in others, even in me. The story is important. You know I think that. It's just... people around here have short tempers and long memories. Be careful. Sam, are you even listening to me? I heard you, Anna. But no, I wasn't listening. Te escuché pero no te oí. O al revés. Concha, tú me apareciste de la nada. Me parece a... Come on, Anna, look at this. Pero una idea, What is it? Edward Norton. Someone skinny dipping? Anna, you really need to see this. I can't even see. Something's blocking it. Sam, what are you doing? I'm trying to be romantic. What? Wait. Please don't tell me you're proposing. I'm down on one knee, a ring. What else would I be doing? Que se ve así de mal. You look like I just ran over your grandma. Okay, the silence is really starting to scare me now. Anna, please say something. Sam, put that away. Come on. I don't want a ring. I don't need a ring. You should know that. We've discussed it before.
weren't happy. She was the one brave enough to face that. Lost in my head again. How much time did I miss? ¿Sabes qué me va a pasar? Volver al coche, ya has perdido mucho tiempo. Me ha cambiado toda mi vida si me hubiera hecho que sí. La otra vez va a ser duro. Aunque parte de mí tiene ganas, el resto quiere dar media vuelta y lavarse ya. Ah, pero quiero correr, po. I missed the funeral. Maybe it's for the best. On the bright side, Nick's not alive for me to let him down again. Ay, qué mal, weón. Perdón por quejarme, pero Sorry, Walter, but I don't think I'll stick around. Given up already? Just a quick, depressing jaunt down memory lane and then you're gone? I know you think that the only thing waiting for you down there is hurt. Lots of hurt. And you might be right. But it's been 2 years. It's time to face the world. Time to adult. The good news, though, at least you don't have to do it alone. Green Mirror. Lost the signal. Some things never change. Tener que, para la próxima parte, hacer un arreglín. Aunque si se ve así de mal. Dardos. ¿Se me ha dejado? Ah, no, era hacia my hija. Back. Distancia social. Yuli, you actually came. It's been a while. You've gotten taller. Can we talk? We're talking right now. It's cold. No aguanto.
En mi auto, supongo, ¿cierto? So, You left. Joan, that's not fair. You left. Me fui, po, weón. Look, Joan, I messed up. You said you wouldn't leave. You said... I don't remember exactly, but you pinky swore. I didn't mean to lie. I just screwed up. After Anna broke up with me, I'm sorry. I wish words meant anything. I wish this didn't make it harder for you to trust me now. You could have at least called something, especially after... You know, after my dad. I don't know what to say to that. You're right. I wasn't in a state where I could reach out to anyone. I'm still not. If Nick hadn't died, I never would have come back. Thanks for being honest. You're always at least honest. Listen, I wanted to talk to you about what happened to Dad. It doesn't make sense. He wouldn't have just crashed. He drove like a grandma, you know that. It's wrong. No, I don't buy it. algo pasa. I'm just in town for the funeral, Joan. I'm not a PI or a cop. You're the closest thing I can talk to. Will you just look into it, Muley? Please? She wants her father's death to mean something. Como mi Where does that psicólogo lead? ese, weón. What if it leads to the truth? That could change everything. An hour ago, you wanted to run away. Now you want to start another investigation? A few questions won't hurt anyone. Just tonight. To reassure her. And myself. This is a wake. If you poke around, people may end up poking back. Okay, whatever you do, at least leave the kid out of it. It would be cruel to lead her on, Friends don't lie to each other. even if Friends it don't means lie. disappointing her again. It's your call. ¿Pero por qué? I wish it didn't happen too, Bug, but sometimes life just isn't fair. I thought he meant something to you, too. He did mean something to me. He was my best friend. But you can't fix this by trying to force pieces that don't fit together. Whatever. Igual lo voy a investigar, I'm tired. pero no If te my lo mom voy a asks, prometer. tell her I went home. Hay otra weá. Me están dando 15 cuadros por segundo. A drogarse. Cuaderno actualizado. El mismo por el que va enfrente.
Toda la gente a la que le hice daño cuando me fui, yo es la que menos se lo merecía y era ser una niña magia. Pero es difícil ser el único amigo de una cría solitaria. Cabezota. Es 86%. Ah, del mundo, estadísticas del mundo. A ver. Tenemos una. Ahí camino más rápido. Por fin. Coche de Katy. El coche tiene más Seems años. Kathy's been keeping this running 100,000 miles past its Ringo. prime. Ringo, I ven. hope she's not running short on money. ¿Por qué eres así? Siempre me doy vueltas por el pan. Hay un gato. Concha tu madre. The old bar sign. Reminds me of when Nick and I were still kids. Ethan keeps a spare key around, but I should use the front. ¿Dónde está el gato? Might as well talk to Walter. I'll have to sooner or later. One of Nick's favorite matchups. Might be the first game he'll miss. Yes, What the does cat that food is sound? under the sink. Excuse Yes, yes it is, Mother. Trust me. Oh, Samuel is here. I'll call you back. Samuel Higgs, as I live and breathe. Has it really been over 2 years? Regardless, I'm so glad you finally made it. It's good to see you. What kept you? A trip down memory lane. I missed the funeral, but I made it to Nick's wake. You have to bring it in for a hug. It's a Basswood back-in-town requirement. So good to see you, even if I wish the circumstances were different. In times like these, we need the comforting touch of others. At least I do. Also, have you spoken to Anna lately? No. No, why? No reason. Está preñada. Está puesta. If you get the chance, we should catch up. We should really catch up. I'll see you inside. Mm. Estoy toda la tarde jugando al pan, antes que siga el otro. Chaval, se me acaba de pegar. Mm. Walter, mi antiguo jefe, diría que me enseñó todo lo que sé, pero teniendo en cuenta la experiencia, eso no sería un cumplido precisamente. Walter me ha parecido un buen tipo, de las pocas personas que creen que su trabajo es prestar servicio a la comunidad. Ver el bueno Walker ha sido más agradable de lo que esperaba. I'm not ready for this. Here we go. Here we go. Here we go. Here we go.
Típico. La wea. Algo pasa. Ya pues. Se pegó para siempre. Ahí se movió. Distancia social. Mr. Samuel Higgs, big shot investigative reporter. ¿Quién soy vos? Didn't think you'd ever be back in here. ¿Te I'd saqué la gladly chucha ya? slash your tires, but that mean you couldn't leave town. And you are leaving town right after this, right? 'Cause if you aren't, well, Nick's memory only goes so far. That's Cabo what I chuchito, thought. madre. No, no. Come on, it ain't worth it. Making friends already, I see. Declan, been a while. Hey, careful. I'd rather not be working tonight. And you always seem to angry up everyone's blood. I'm only here to pay my respects to Nick. Nothing more, nothing less. Yeah, shame that. You watch yourself. I think it's time I go put up a photo at the memorial board. That's what people do, right? A ver, este es el Paco. Todos los menores se quedaron sin trabajo cuando cerraron las minas. No se me va a ocurrir provocarlo. Minero. Sammy! Oh, it's been ages. Tara? Oh, me? I've had this stomach thing lately, always churning. And this thing with Nick, his car went up like a Sunday ham. He burned alive, you know. Ya cállate, güey. Have you met Hugh? He took over the old pharmacy just after you left. No. The infamous Sam. I've read that article you wrote on the mine. You must have put in a lot of legwork on that. It took reading thousands of public records, but a pattern emerged of willful negligence. You are a bulldog. A dangerous man to anyone using power to exploit También se others. parece un acto. That's nice of you to say. Oh, don't hesitate to drop by the pharmacy sometime. Oh, Para and farmacia. Sam, you... But for now, I have a feeling you're not here for us. Oh, right. Don't be a stranger, Sam. Bess always had a soft spot for Nick. I think she liked his work I ethic. thought it was 4,000. That's what crooked pharmacists want. That's where Nick and I sat every time he dragged me out for drinks after work. ¿Cuál era la favorita de Nick? Falacia mental. Can't believe this whole thing's still working. Me fui. Chao, chao. Daddy, daddy, daddy. Copyright. Open your eyes and wake up. The kids and I've been busy, and we got a little something for you.
yourself down. Now you should know how much. Volví. Me hace raro. Me estás despertando. Ah, no, no pasa tanto rato. Nick and I spent so much money on this machine. There was no love lost between Kathy and Nick since their divorce, but anyone can see she's taking his death hard. Kathy, Sam, you actually came. You got some nerve. Joan texted me. ¿Qué se escucha despacio, Says she yo o already el went juego? home after you upset her. I was just... Para arreglarlo. I don't know. Look, Joan was really hurt when you left town. Nick and I were never close after the breakup, and Joan's never had a Ya, lot of lo voy a friends. subir, espérame. Yeah. Maybe don't break her. Aquí le subo. Aquí le subo un poco. Voy a subir un poco acá. Hard this time when Y you ahí me leave decís town. tú. All right? Puta, me perdí. Hard to make promises. I don't do well with those in Joan. I've noticed. But I'll try. Ya, le Sam, subo más entonces. I'm gonna Espera. hold you to that. Voy a subir el mic al máximo. El escritorio al máximo. Este le voy a subir más también. Ya. Me decís tú. Ahora sí. O le subo más al juego. Ay, qué linda la foto. Sitio vacío. Tiki, tiki, Sorry we tiki, lost tiki. touch. Sorry I lost touch. Rest up, big guy. Nick. Nick y Joan. He was more her best friend than a dad. Eso sí se puede ver. Ok. Wonder who took that picture. Look at us. Those two were a great team. We drove straight to the sea after work on a Friday. Hell of a weekend. Happier times. Subiendo esa foto. Bug was so small back then. Ennif. Samuel, guess I lost the bet. Bet? Yeah, that bet you'd De never come chuparte- back to eso no. Basswood. Not after you went careening out of town like a bat out of hell the instant that article broke bad. Okay, I'll bite. Tell me, Dennis, who did you have a standing bet with? Myself. So I guess I also won. What are you even doing here, Dennis? Esa no, You pues and Nick Bobby. become friends or something? Nope. He thought I was a drunk, which I Ay, la am. cerveza mala. And I thought he was a hack, which he was. This coming from the IT guy. Didn't know resetting passwords could give you a journalism degree. It can. But it does give me less patience for people who sling mud my way. Relax. I'm just playing.
At least tell me how you've been. Vamos a pelear, vamos a pelear. Like you'd care. Not too much. But suit yourself if you want to be like that. Anyway, cheers to Nick. A man that, unlike us, people actually liked. Speaking of which... Ana. Me quieren gritar, están a gritar. Soy como una roca, palabras no me tocan. As time draws near, my dearest dear, when you and I must part, how little you know of the grief and woe in my poor La wea. aching heart. Señora de las 4 décadas. But I suffer for your sake. Believe me, La de chupete soso. that's true. Esto son no te preocupes por mí. Va a hacer versión acústica esa canción, voy. Was staying here. Oh. Eso fue todo. Asistir a la ceremonia. ¿No fui a la ceremonia? Chucha, ya la cagué. Ya que en este culeo. Denis, el informático del periódico para el que trabajaba, lo recuerdo amargado. Yo también lo sé, pero eso no quiere decir que nos parezca. Hugh es nuevo en el pueblo, parece que sabe integrarse. Aunque como es el nuevo farmacéutico, integrarse forma parte de su trabajo. Aún así, está la Tara, la encargada de la oficina. La antigua compañera diferente. Ya sé. Ya. Está la Katy. Katy y Nick se casaron jóvenes y se divorciaron pronto. Nunca he tenido claro si le caía bien, aunque soy el padrino de su hija. A lo mejor eso me esperaba las coas. No sé si viste el principio del stream, Bobby, como que llegué a un mirador y como que me puse a divagar en mi mente y me perdí el funeral, pues weón penca. A mí no me gustan los funerales, pero no me los pierdo, pues weón. Me quedo lejitos, pero voy, pues weón. Sí. Anna? Sam! Opa. Ella es mi ex. I've missed you. Terminamos, creo que, o sea, por lo Why'd que it llevo take so long for you to recordado, darken my doorstep? yo le pedí matrimonio y me dijo que no. Bueno, no sé si ahí terminamos. Well, I'm here now. I'll have to try and come by more often. That's what I'm supposed to say, right? Even if not everyone around here would like it. People around here have short tempers. And long memories. Muy pesado. But Me most of abrazó, them po, mean weón. well. ¿Cómo le voy a decir Sam, the eso? mine was gonna close anyways. Maybe in a year or two, 5 if the Ah, y Lord eso, has a como sense que of el pueblo humor. es como pueblo minero. It was gonna run dry or have an even bigger disaster. Y como It que wasn't yo, your fault. periodista, escribí como un artículo de las minas
Y dejé la cagá. Onda no... Tuvieron que cerrar las minas, entonces todos los mineros me odian del pueblo. Y yo renuncié y me fui. Eso es lo que entendió hasta ahora. I wanted to help. I was trying to make things better. You always do. Try, at Me least. quieren mucho, mucho, When mucho, my mucho. father lost his legs, nobody knew the mine wasn't following regulations. You were the only one who started asking questions. Whenever people talk about you, Y el buen he que se always murió era mi says, mejor amigo "You did the y right soy... Y delante Yeah, hablé well, con la your hija, que es mi dad's ahijada. Joe. He's an oak. Y, Unmoving y, me, y, la, y la annoyingly niña me dijo supportive. así como, weón, es como muy raro que... Porque parece It que wasn't chocó y just him. explotó, ¿cachai? El Nick auto. thought your piece was Pero great. la hija me He dijo así was como... actually jealous. Weón, He es muy... always wanted Es to muy write something that shook the no, pillars of que no heaven. haya pasado eso porque... Porque mi papá así como que manejaba a 2 por hora. Nick and Entonces I que haya didn't pasado do eso es together. muy... Started to get serious. misterioso. But I think it's only now I realize how much I cared for him. Y me dijo, investígalo. Y yo le dije, no lo voy a investigar. Pero en verdad sí lo voy a investigar. Pero no quería involucrarla a ella. Ni que tú estabas juntos. No, la pregunta, Yeah, ¿para qué? yeah. Me voy a dar cuenta That's, solita después. You two must be so hard. Are you okay? You knew about us, right? He said he was going to tell Ah, you. no, viste, estaban juntos. Estaban Yeah, juntos. I knew, but knowing and Knowing. knowing are different. Cha, mi Yeah. ex y mi mejor amigo. Bueno, en verdad yo me fui y no le hablé más, así que... Culpa mía. But this, Por mi culpa, por mi culpa. this was Por all mi gran nice. culpa. The funeral, the wake. Walter did a good job. But it all just makes me feel heavy. It makes my heart hurt. Like Nick's memory has been laid on top of me and I'm still carrying him. Ah, pero weón. Le pregunto así de la... Si la hago pasar piola me dirá así como, esto es muy sospechoso, amiguito. Ya. Nick's death. Do you know if he had any enemies? Working on anything dangerous? Whew. Now this is a real can of El que me worms. aparece parece que es como mi psicólogo. I know that. Do you? This isn't the time to be digging and pushing. Sabía que me iba a decir eso. You always do this. You always. I get it. I just. You're still you, huh? You'll always still be you, Sam. I hope you never change, but I can't handle this right now. I'm gonna go home. I hate that his stuff is all over my house. Then drink and cry all night. You do what you need to do. See you around. Opa. Puta, viste, sabía, weón. Samuel, come. Have a round with me. I need Ya, a pues, drink or Barney. two. Or 3, and then I'll go. Ah, culiados pesados. Me equivoqué de botón. Este. Hablar con Ana. Ana y Nick. Eso sí que es un estereotipo. En cuanto me fui, mejor en mi ex empezaron a salir. Quizás podría haberlo llevado un día, pero Nick tampoco me ha dado muy buen resultado. Llevo una sola conversación y ya ha vuelto a decepcionar a Ana. Lo sabía. Dije la pura zorra, viste, la cagué. Aquí están los cabros. Mr. Hicks, good to see you. My condolences for your friend. Coming back in town must not have been easy. Officer Stevenson was telling me about your little welcoming committee. It's all right. Declan saved the day. We just don't want any troubles here. Not from you, not from anyone. Don't worry, I won't stay in town long enough for that. Ay, no quiero comer. Declan, Bess, have a good night. No, ya la You cagué too, una vez, Sam. no lo voy a Take cagar care of de nuevo. yourself. Chao. Voy a tomar nomás. Voy a ahogar mis penas. Bueno, ahí están. He's owned this bar for almost a decade and still can't afford another employee. Not really. You just Fue go un here a cagón couple nomás. times tonight.
Tiene más plata que él. Walter can be overwhelming at times, but he Then you means should well. meet Great Expectations. It's a Parece que me tengo que poner acá. plain and simple. It does look tempting. Cerveza. Sí, uy, se ve súper rica. Parece Fanta, Julio. So, Nick wasn't drunk, and me? I was drunk as a skunk. Ah, Samuel. Join us. We were just sharing stories about dear Nicholas. And let me get your next round. Maybe Ethan has a suggestion for a worthy spirit? Oh, spirits? Oh, no. Friends drink beer. Yes, I suppose that's fitting. To dear Nicholas. Ahí Fanta. Jugo de zanahoria parece la wea. Yeah, he'd been coming in a lot lately. Sat right there. With a bad dad joke or two. With friends, I guess? Maybe Anna. No, by himself with his laptop as his date. He never drank alone. You two were close, though, right? Tell me about the man outside the bar. Puta, no lo veía hace 2 años, así que... Couldn't remember names, es dates, pésimo. passwords. Kept his notes squirreled around him like a horde. Beber. Hoy se bebe, hoy se bebe. Cha, me voy a curar, weón. Y me quedé, weón. No, quedó la zorra. La pura chela más encima. Te va a pesar la guata. ¡Qué mierda, loco! Así estaba el Bobby anoche. What a night! I'd say that went well. Ish. You got to chat with everyone you've been avoiding. Even if Joan got inside your head with her whole dad mystery death thing. Confirmo. Just shut up. Coming back to Basswood was your idea. You're the one in the driver's seat, Sam. I can't make you do anything. Deep down, you've been looking for a reason to come back. It's gonna be one of those long nights inside your head, huh? I am so very sorry. You stuck in existence, stuck in my head, just a terrible state you're in. Get your anger and sarcasm out of your system. Better you take it out on me than anyone else. You're back out in the world. Feeling emotions, fitting in, that's progress. Fuck the world. Fuck Pointless the world. talking and more talking. Fuck No the one world. says what they mean. Go away. Let me enjoy being miserable. Déjame Just try seguir and make sure you don't tomando. do anything stupid. No promises. Chucha, listo. Corte directo haciendo fideos con bistec. Hoy se bebe, hoy se bebe. Ay, se me cayó el control. Me curé. Si Dios lo permite. Concha. ¿Dónde desperté? ¿A quién maté? ¿A quién maté por la chucha? Ya, verdad. Concha. No, stay out. Okay. What kind of monsters have a checkout at 9? Todos. What happened last night? Oh, my No head. tomo más. Pills plus drinking. That was not my best idea. ¿Qué I hice, black out or weón? what? Menos mal, ya no tomo, chiquillo. I can't think straight. Eso necesito yo. Need some Esta water on my maquinita que está face. aquí. Clear it up. Ay, te apuesto que hay algo en el baño. Late for checkout. They can wait a bit more. Y me da Didn't even get miedo. under the covers. Glad I even made it to the bed.
¿Por qué todavía estoy drogada? Oh, my head. How many of these did I take? Tengo miedo. God, what a headache. Tengo miedo. I feel like a small jackhammer in my left temple. Si Dios lo permite. Ay. I already feel more human. Now, where did I put my shirt? I was at least hoping I'd look better than I feel. Ay. Viste que hice algo, concha tu madre. Por la chucha, weón. ¿Qué es lo que he hecho? Oye, qué buena esa toma. That's not good. That's... Where did I get this? Sabía, weón. What did I do? ¿Qué es lo que he hecho? Ah, mierda. Hoy no se bebe, amigos. Concha tu madre. Me voy a recagar de miedo. ¿Por qué juego esta juega? Me llama así subirle el volumen, weón. Estoy mirando el control. ¡Ay! Concha tu madre, ¿quién mate? Concha tu madre. Concha tu madre. Corre. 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 No pares. Corre. Corre. Qué pesadilla, weón. Sam, be more careful. Breathe. Focus. Ah, tengo que esquivarlas más encima las weas. Concha, concha, concha. ¡No! Por la mierda. Find the way to calm down. La mierda. Calm down. Cálmate ya. Aquí entro. Aquí entro. Ya, qué wea. Peligro. A tu espalda. Cárcel. Darse por vencido. Culpable, culpable. Ah, no alcancé, conchetumare. Sam, focus. You have to find the right door. You need Ya, to steady weón, si yourself. ya sé lo que tengo que hacer. Protesto, protesto. Acá, acá. Ah. De nuevo. ¿Cuántas puertas, weón? Concha, ahora se mueven las weas pesadas. Ah, no, no se mueve. Mierda. Concha. Ah.
Acá. Igual más encima la weá se demora en cambiar, weón. Céntrate, céntrate. Céntrate. Ah, silencio en la sala. Qué bueno que entendieron mi tallita. You're doing good. Really good. You're almost there. Puta, me falta todavía por la chucha. Ah. ¿Y cuál soy yo? Focus. Choose. Act. Deliberately. If I run, When you face what happened. Answers. If I run. Hide. It's never happened. Ah, aquí como que elijo ya un camino a seguir. Get far away. Chucha, no, po, weón. Don't run. Just go. Or as fast as I can. ¿Y este qué decía? If I ¿Qué run, pasa, sobrino? when you face what happened. Answers. Puta, a ver, espérate. Este es el momento preciso, yo creo. Ya, ¿en qué llegaste tú? O sea, tú llegaste al principio igual. ¿Cachaste como que llegué, me iba a un funeral de mi mejor amigo y la wea? Toda la shit. Que se murió en extrañas circunstancias, según su hija. Extrañas. Misteriosas circunstancias. Y, o sea, bajé como a despejarme y como que me fui en mis pensamientos, como que el weón es medio raro con sus pensamientos. Y se me pasó el funeral, po. Me fui a la hora. Y me fui a un... Y la hija me escribió y me dijo que lo iban a estar celebrando en un bar. Entonces fui al bar, me encontré con toda la gente que me odia y descubrí que mi ex, a la que yo le había pedido matrimonio, estaba con él, con el que se murió. Como que después que me fui yo, porque me fui, puta, estoy mezclando todas las weas. Ya, pero como yo era periodista, hice como un artículo sobre las minas que hay en el pueblo, porque es un pueblo minero. Y como que descubrí que hacían todo pésimo, entonces tuvieron que cerrar la mina. Entonces todos en el pueblo me odian porque todos se quedaron sin pega. Entonces después de eso yo me fui. Y cuando yo me fui, mi mejor amigo con mi ex se pusieron a pololear. Y se murió ahora mi mejor amigo. ¿Cachai? Y ahora, y después que conversé con todos los weones que me odian, me puse a tomar en el bar, me puse a tomar, así como el Bobby, me puse a tomar. Y desperté y porque me estaban pidiendo la habitación del hotel, de la hostal, del motel. Y me fui a lavar la cara, busqué mi camisa y mi camisa estaba llena de sangre, llena de sangre. Entonces vi la camisa y dije, conche tu madre, y como que me metí a este mundo mental extraño. Entonces ahora yo creo que tengo que elegir un camino para ver qué hago, ¿cachai? Eso. Mejor que el rincón del vago. Hide. It's never happened. Pucha, pero es que no quiero hacer como que nada pasó, pero este me dice que me vaya. If I run, when you face what happened. Answers. Hide. It's never happened. Get far away. Don't run. Just go. No, pero este dice debo irme lejos, este como hacer que nada pasara. Y quizás está mal traducido porque... If I run, when you face what happened. Answers. Ay, no sé qué hacer. No entiendo las opciones, weón. Podré... Ya,
Filo, voy a elegir esta. No, that's just pretending nothing is wrong. I've done that enough. Ah, ¿viste? No me da a elegir, entonces este. Entrar. Entrar. ¿Qué no me deja? Hijo de la perra. Tengo que entrar a este. Yes, answers. Good Ah, chucha. or bad, I need answers. Eso quería yo, pues, pero... Pensé que era la otra. Ah, este weón de nuevo. I Weón se me know what you're aparece de thinking. repente. Stop thinking that. Pills and alcohol, you're lucky enough you didn't wake up dead. I need to know what happened last night. The last place I remember is the bar, so I'll start there. The squeaky nail gets hammered down. Maybe don't play lone wolf detective. I'm gonna take it slow and be cautious, don't worry. Don't worry. Yeah, telling people not to worry always works. I can't just run from whatever this is. So either help me or get out of my head. It's your life, Sam. I just live here. Get out, get out, get out of my head. Fall into my arms instead. I don't know what it is. He vuelto. Igual estoy intrigada con things él. changed. Espérate. ¿No me sale que en este weón? Chucha. Igual. Reconozco que hacer la maleta y la maleta no se entiende, pero no puedo hablar. Camila escucha más de lo que habla. Datos. No tengo datos. No tengo The nada. more they stay the same. Do you really think breaking and entering is a good idea? Used Ethan's hidden spare key, no breaking involved. I don't know if he'll see it that way. I could wait for the bar to open, or I could look for answers. I picked the latter. ¿Qué es lo que he hecho? Vamos a averiguar qué es lo que he hecho. ¿Y si dejé un cuerpo ahí? Teniendo en cuenta el olor, no se han usado correctamente. La voy a pensar. Barriles de cerveza. ¡Ugh! Foto familiar. Ethan and his parents. Ethan. I'm guessing that's his sister. He always thought they'd run the bar together. Cuaderno actualizado. Aquí robando. A mi bolsillo que me cabe todo. I remember seeing this before. A long time ago. Ah, no me la robé. Me dijo que había una entrada. ¿Qué es eso de Oh, mansa wea. Bueno, lleva muchos años trabajando en el de camarero y ahora soy. Mi hermana pequeña Ethan no apareció. Ethan se pasó la noche esperándola.
Entonces extraño. O a lo mejor está el baño. Ah, ya, no fue tan terrible. Silencio en la sala. I doubt Ethan's account somehow led to the blood on my shirt. ¿Cómo sabí? Whoa. What happened here last night? First, look around, figure out what happened. Bate de béisbol corta. Oh. Oh. Ugh. Did I do this? Puta. Sorry, Nick. Oh, jugué Pac-Man. Esto estaba apagado cuando me fui. Un jockey. What knocked this clock off the pillar? These were sent scattering. Someone thrown into them? Ripped. Did this happen yesterday, or was it always like that? They might have fallen off the table. Seems some people got rowdy last night. ¿Qué más? ¿Necesito limpiar esto antes o después? Para jugar. Teque, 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 pre, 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 teque, teque, waka, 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 waka. Ah, la cagué. No. ¡Uah! Oh, el mismísimo. ¡No! Estoy atrapada. Chasing and being chased by ghosts. Pero acá hay un gorro, no lo puedo añadir. ¿Cómo veo esas pistas? No, nada. ¿Qué me falta? Ayuda. En el Uncharted... They might have fallen En el off the Uncharted table. 4 jugaba y Crash Seems some people Bandicoot. got rowdy last night. Así que... Me falta algo, pero no sé qué. No tengo plata, pero voy igual. Debe ser algo de por aquí. Bate de béisbol. Eres intacta. Ahí. I ended up drinking alone. So who brought that second glass? It seems there was a fight. It could explain the blood on my shirt. Does it mean that I was involved? I won't be able to find out without more evidence.
Ya, pero no encuentro nada. Po. El que no alienta al bulla. ¿Para qué chucha vino? No me puedo ni devolver, weón. If you made vomit, please find it's not that hard. Ya, pues. Quizás estos de acá. Estos de acá. Examinar. Cerveza. Definitely not the wake Nick would have wished for. What a Una tarjeta. mess. Una Hope tarjeta. this wasn't me. Hugh's business card. Wonder why it's here. Un farmacéutico. What a mess. Hope this wasn't me. No, no hay más. Ya, po. It might have fallen off the table. Seems some people got rowdy last night. Ese jockey, quiero sacarlo. Ese jockey. Ahora me aparece la wea. Ya. Joel's hat. Maybe we ended ¿Quién up era having it Joel? out after all. ¿Quién era Joel? Ah, este culeo. Uno de los mineros que me odia. ¿Me puedo ir ahora o no? Ah, la wea pesada, loco. Fuck. ¿Puedo salir? No puedo salir. ¿Qué me falta, Señor Jesús? Señor Jesús. Eso ya lo vi. ¿O me falta algo de ahí? Eso ya lo vi. ¿A qué hora se rompió el reloj? Fuck. ¿Qué me falta? Se ha movido un poco. Chaval. ¿Qué me falta? Otra foto. Esto no me deja hacer nada.
Tampoco. No me puedo devolver. Se habrá bugueado. Ya se me había bugueado el gorro, así que... ¿Dónde está mi gente? Ay, ¿qué hago? Que tienes que darte vuelta al Pac-Man. En volá tengo que ganar una etapa. Aunque me haya dado un logro solo jugarla así. Ya, veamos. Toco, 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 toco. No. Por la chucha. ¡Ah, mierda! ¡Ah, mierda! No, no pasó nada. Estoy haciendo el puntaje mayor. Dale, mierda. ¡No! Para el otro lado. Se bugueó, cagué. Oh. Quedan 2 vidas. Concha tu madre. Concha, sube, con mierda. Ah, la misma tapa siempre. Antes yo me acuerdo que cambiaba el diseño. No, ya ahí perdí. Hice el puntaje mayor. I finally beat Nick's high score. Wish he were here to take it back. Ay, quedo jugando la máquina. ¡Ah!
bugué. Ya, y ahora. Me cae alguna mancha. ¿Por qué no me da una... Hay una mancha ahí, pero de sangre, pero maravillosa, weón. Y no me da la opción. Por la chucha. Bacán, amiguito, pero no puedo pasar este stream bacán. No puedo encontrar la otra pista. No sé cuántas me faltaron. Ya lo puse el reloj. Ya está puesta. Ese también ya la puse. Pero esta mancha no me deja. It might have fallen off the table. Esto no me da más opciones. Seems some people got rowdy last night. Estamos media hora aquí, weón. Entonces se bugueó. Puta, a ver, voy a buscar. A ver si otra persona lo logró pasar. Y a ver si está bugueado. Solo quiero ver eso. Anuncios de YouTube. Anuncios de YouTube. Ya. ¿Cuánto llevo? ¿Como una hora? Eso no lo he visto, eso no lo he visto. A ver. ¿Qué me falta? Ah, tengo que... Ah, parece que acá tengo que mirar. Perdón por la trampa, pero no he buscado otra solución. Puta que soy weona, estaba ahí la wea. Mirar. Flowers are ruined. Looks like they were knocked over, then stepped on. A ver. Sangre. Could be the same blood that was on my shirt. The Mirar. pot was completely shattered. Looked like it might have been kicked. Pulsera. Ah. La wea DG. escondida. Dennis's initials. Was he involved in whatever Ah. happened? Wouldn't surprise me. Ah, se me I think salió. I've seen enough to put together the Puta, pieces me of what faltaba happened last eso, night. weón. Just gotta think it through. Qué rabia. Soy tan ciega, weón. Perdón, amiguitos. ¿Me perdonan? ¿Me perdonan? RB. ¿Cuál es RB? Este. At least I can always count on this place to make sense. Cold beer. Now to work out what happened while I was blacked out last night. I just need to think it through logically, throw out Con lógica, impossibilities o sea, cagué. until only the truth is left. I know I got into a fight, but it could have played out in many different ways. I have to think it through, find out what really happened. Responde a la pregunta para My memory ends here, but there's two glasses. Who was here with me?
comenzó aquí. Y aquí yo estaba con mi ex jefe. I was drinking on my own ¿O no? when someone approached me. I can't remember who it was, but I know we got into a fight. Obviously. Démosle su bachillerato con suscriptores. Con todos los suscriptores. Yo creo que termino esta escena y estoy. If I figure out how the fight went, I should figure out who my assailant was. Responde a todas las preguntas para formular una hipótesis. ¿Hacia dónde? Hacia la columna, hacia la columna, por longi. No, hacia la entrada. No apreté nada, ¿por qué? Hacia la Something hit columna. the pillar with enough force to make the clock fall. A person thrown into the pillar would do it. Y acá. ¿Dónde está la pregunta? La leo. No tengo que hacer algo acá. ¿Dónde contiene el conflicto? Por la chucha. Ah, no, entonces este es primero. Broken glass, damaged seat. It's possible the fight made its way over here. Sí. A ver. No, entonces... No, está bien, pues. Era la entrada. Something hit the pillar sea, with la- enough force to make the clock fall. A person thrown into the pillar would do it. Estaba bien. De aquí no leo nada, pues. Por la chucha, qué weá. No entiendo. ¿Y te gustó el mandado? Sí, tan rico. Está bueno, Está bueno, weón. ¿Este? Y ahí sí pongo la otra weá. Broken glass, damaged seat. It's possible the fight made its way over here. A ver si... Ah, aquí está. ¿Dónde terminó? Acá. En el escenario. Looks like not even the memorial board was spared by the brawl. That could be it, but I still have to figure out who was sitting next to me. Concha. O sea... El que estaba allá era la pulsera. La pulsera que estaba allá. Esta es la pulsera. That's Dennis's. I definitely wanted to shut him up last night.
Ya, pero es que no fue así, po, sí, porque no tenía que callar el reloj. 061991. Aprieta la pantalla, más fácil. Uno 991. Pucha, es que no, porque entonces, ¿por qué se cayó el reloj? ¿Por qué se...? Ya, espera. Something hit the pillar with enough force to make the clock fall. The person thrown into the Ahí, pillar would do it. ahí, eso, ahí. Cole. Y acá, ¿dónde terminó? Sobre el escenario. Eso, sí. Ya. Eso, ahí sí, po. Denis hacia la columna y hacia el escenario. Listo. Ahí sí. Complete picture now. You know, the man who talks to himself has an idiot for an audience. Fuck off, Dennis. I see why you have so many friends left in town. Yeah, you would know about that. At least my best friend never slept with my ex. Es un juego de zanahoria, weón. Terrible mala la weón. Who do you blame more, huh? The backstabbing asshole or the bitch? Ah, la mierda. El Bobby anoche. You don't talk about Anna or Nick that way. You think you know who Nick was? Mr. Perfect? Give me a break. You have no idea. No one in this town does. What are you talking about? I'll show you. But not here. Meet me later at Sam. No. Puta la wea. Ethan is coming back in through the front. At least I think it's him. You think it's him? I can't actually tell if you can't tell. What I know for sure is if it's Ethan, he may not be happy to find you here. So I strongly suggest you leave. And if you, I don't have time to lose explaining myself to Ethan. Me fui. Ya, yo creo que aquí lo dejo. A ver, espérame. Deja ver cómo termina. O sea, cómo empieza esto. ¿Cómo empieza? Tu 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 tu. Tu, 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 tu. Ethan, culiao. La media zorra no sabe nada. No, pues si el Ethan estaba cuando quedó, pues no. Centro de Basud. Ya es otra escena, así que yo creo que lo voy a dejar hasta aquí. Y yo creo que más ratito por el Facebook, si es que mi amigo Rodrigo quiere, o por el YouTube, su bachillerato, va a pasarlo bien con los cabros. Eso. Chao cabros, nos vimos. Ojalá, voy a intentar que se vea mejor para la próxima parte, así que eso. Muchas gracias por ver y Shaela.
Chao.